Adi Putro. Jadi sini guys tulisannya Adi Putro. Lampunya udah bagus banget ya, sudah ada ampun. Sama gitu loh. Nah, biasanya kok kalau kalian lihat itu ada air suspensionnya ya. Nah ini juga ada nih air suspensionnya. Di situ tuh. Air suspensionnya. Air suspension. Oh, gambarnya ikan tuh. Ya, ini ikan. Nah, kalau yang ini belum diganti ya. Kan tadi kalian lihat ya di situ ya. Udah ada kayak pedas-pedasnya. Tapi kalau yang ini belum diganti nih. Karena kemarin aku belum ketemu Starlight ya guys. Terus sekarang udah ketemu Discovery. Nah, ini apa ini? Itu tombol untuk ngisi bensin. Iya, tombol. Nanti isi bensinnya di situ. Lemak ini dalamnya ini ada tulisan dong ya. Iya. Keren banget ini busnya guys. Ini ada embel di sini ya. Kalau dari sini kita juga udah sama aja. Ya. Apa sih kan? Ya. Roda depan ini. Dan bus 3 ya guys. Dua, tiga. Udah ini kalau di tol untuk kerja guys. Ini kalau di belakang nggak bisa. Ada ini. Itu namanya Wiradi Sastra. Ya.